Nak bakar. Nak bakar. Oh, Mas. Alah. Guys, lucu, guys. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.